1936 doğumluyum. 2 yaşımdan beri Ankara'dayım. Aslı Ankaralıyım. Ankara'lıyım. 5'te girdim akademiye. Bir sene de akademide kaybettim. 61'de öğrenciliğim sırasında 2. sınıftan itibaren Bakanlığı'nda staj yaptım. 3 yıl staj yaptım Sözcülük Bakanlığı'nda. Mezun olduğum zaman dedim ki bu son yazım. Ben uzun bir yaz geçireceğim. Eylül sonunda işe gireceğim dedim. Temmuz ayında evden bana bir telefon İstanbul'a. Tayinin çıkmış, çabuk gel. Neriman abla benim haberim olmadan tayinimi çıkartmış Bayındırlık Bakanlığı'nda. Öylece Bayındırlık Bakanlığı'nda da başladım. 11 sene çalıştım Bayındırlık Bakanlığı'nda. Yalnız bu 11'in bir senesi İngiltere'de geçti. Bir kurs kazanmıştım. Eğitim yapılarıyla ilgili bir araştırmam oldu bir şeyde. Bayındırlık Bakanlığı'nda daha 4 yıllık mimardım. Fen heyeti müdürü yaptılar beni. Oyuna yazı yazıyoruz. Mimarlık falan hak getirelim. Proje bakıyoruz. Müteahhitlerle haşır neşir oluyoruz ama proje çok gençler yapıyor. Kredi Bankası'ndan da inşaat ve proje müdürü olarak emekli oldum sonunda. Net serbest çalıştım bir arkadaşla birlikte. Fakat bizim mimari projesinden 100.000 lira alırız dediğimiz projeye biraz bir müteahhit geliyordu. Ben bunun hepsini 10.000 liraya yaptırdım diyordu. Ondan para kazanamadık. Ben bıraktım. Ben yıldanım seçtim. 1900 Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Yüksek Mimarlık Bölümünden stajlarımı yaptığım Bayındırlık Bakanlığı Mimarlık Proje Dairesi'ne çalışmaya başladım. Biraz misafirdir ama bir başkana gidiyorum. Bayındırlık Bakanlığı'nda askerlik dönemi ve Hollanda'ya gönderdikleri bir 6 ay hariç bir süreyi komple çalıştım. Ama bu arada o zaman olanak vardı. Dışarıda da proje bürosunun sahibi olabilir. İki ortamla daha birlikte yarışmalara girdik. Projeler yaptık. Bayındırlık Bakanlığı'nda da eğitim yapıları, ben eğitim müdürlüğü yaptım. Sevdikten sonra başlangıçta Neriman Hanım'la çalışmaya sahip değil ve stajdan sonra Mezunluğunda hemen sonra Tevat sınıfı 80'in daire başladım. 63'te girdim. Ve 72'de de Bayındırlık Bakanlığı'ndan ayrıldım. Biz seninle peş peşe ayrılmışız. Ben de 72'de ayrıldım. Neriman Cecin sanırım o dönemde ayrıldı değil mi? Neriman benim zamanında ayrılmadan önce Mimarlık Daire Başkanlığı'nda Genel müdür yardımcısı. genel müdür yardımcısı oldu.
Benim bugün gördüğüm listede 65 yılında Neriman Birci'nin genel müdür muavini olduğu, 71 yılına kadar olduğu yazıyor. Benim tahminim o süreden sonra herhalde emekli oldu. Hayır. Olmadı mı? Fen heyetine geçti. Yüksek Fen Heyeti üyesi oldu. Onu bilmiyorum. Evet. Ben staj yaparken Hayvancılık Bakanlığı'nda bizim çalıştığımız büronun adı Yapı İşleri Reisliği. Yapı İşleri Reisliği. Modeline bağlıyız. Evet, Yapı İşleri Reisliği'de, yani genel müdürlükte aslında ama öyleydi adı, Yapı İşleri Reisliği, sonra genel. Yapı işlerinde mimarlık büroları vardı, mimarlık bürosu vardı, bütün teknik bürolar vardı, mühendislik büroları vardı, inşaat, elektrik, tesisat mühendisliği, onlar vardı. Mimarlık bürosu da 2 büroydu. Bir tanesi proje tanzim bürosu, birisi proje tetkik bürosu. Benim staj zamanımda, ilk 2 stajımda proje tanzim bürosunun müdürü meşhur Cihat Burak'tı. Duydunuz mu Cihat Burak'ı? Yok. Hayır. Ressam, şair, mimar. Cihat Burak. Kendi ressamı diye. Çok enteresan bir tipti. Cihat Murat. Cihat Burak. Ha, Burak. Cihat Burak. Cihat Burak. Tamam Burak. Bizim müdürümüz oydu. Proje Tetkik Bürosu'nun müdürü Adnan Koca Arslan'dı. Onu biliyorum. Ve o büroda 2 tane mimar hanım vardı. Biri Neriman abla. Neriman abla bir defa çok sevgi dolu bir insandı. Çok yumuşak davranırdı herkese ama son derece dirayetli, kaya gibi de sertti. Ama o kaya gibi sertliği, o yumuşaklığının altında, yani insanlara davranışı, nezaketi ve kibarlığı altında çok balizdi. Az önceki sorumu hani tekrar belki geri dönecek olursak bu bakanlığın içerisinde bir yönetici olarak ve yeni uygulamalar babında baktığımızda Neriman Birce'nin nasıl bir rolü vardı? Üst düzey ilişkilerde de Şimdi özellikle. şöyle anlattım ya, ben ilk staj yaparken 2 büro vardı. Proje tanzim bürosu, proje tetkik bürosu. Yani o büroda projeler yapılırdı, öbür tarafta da yapılırdı proje ama niye öyle bir isim vardı bilmiyorum. Sonra Neriman ablanın daire başkanlığı sırasında şeylere ayrıldı. Bölümlere ayrıldı. Şöyle, sağlık yapıları, eğitim yapıları, İdari yapılar. idari yapılar, Detay. detay büroları falan böyle Tarım yapıları. tarım yapısı var mı? Ayrı bir durum oldu. Böyle şeylere ayrıldı. Ne diyorsunuz? Proje müdürlükleri mi? Müdürlükleri. Proje müdürlüklerine ayrıldı. Onun gelip ama şey gibi bir görevi yoktu değil mi? Yani projeleri kritik vermek ya da onları ilerletmek gibi. Tabii vardı tabii. Aha. Daire başkanı. Tek tek hepsi. Tabii ona danışılırdı. Onun onayı alınırdı projelerde. Sadece son süreçte değil, sürecin içerisinde Tabii de. sürecin içerisinde. Zamanda Aha. tabii. Her zaman takip ederdi projeleri. Mesela benim söylediğim konuyu herhalde demiştim. Benim daha önce haberim olsaydı sen bunu böyle yapmazdın. Bir de ayrıca team olarak çalışırdık. Yani
mimar projeyi yapar. Statik projesini hazırlar. Diğer mühendisler işte tesisat, elektrik, makine şeyleri yapılır ve hep bir arada yapılırdı bunlar. Yani beraber çalışırdık mühendislerle. Özellikle okul yapılarında Evet, öyle oldu. evet. Neriman Hanım'ı söyleyeyim. Neriman Hanım 63'te, daha önce de galiba saç sırasında bir fiziki güzellik olarak, iki iyi bir mimar olarak, üç yönetici olarak çok üst düzeyi temsil eden bir bayan. Tabii şimdilerde böylesini görmek çok zor. Bunu size için bir eleştiri olarak söyledim. Bu yatılı bölge okulları gene aynı mantaliteleri biraz önce söylediğim havada pavyon özellikle doğuda çocuklar köyden ayrılıyorlar. Yabancılık hissetmesin. Ama sonra bazı binaları kapatmak zorunda kalmışlar. Bakımla baş edemediler. Ondan sonra 34 tane binadan oluşmuş yatılı bölge okulu daha sonra 4'e indi. 4 bina. O nedenle Neriman'ın da gündeminde Çünkü komünist yuvasıydı onlar. Yani iktidar mensuplarına göre onlar köy enstitülerinin devamı gibi. O da bizim şeyimizde, yani Bayındırlık Bakanlığı'ndaki aydın mimarların düşüncesiydi. Ama iktidarlar tabii sağ görüşlü olduğu için onları köy enstitülerinin devamı gibi gördüler. Daha var başka anlatacağımız. Yalnız onlar değil, tarım okulları da vardı mesela. Hatırlarsanız. Öğretmen okulları vardı. Öğretmen okulları, tarım okulları, yatılı bölge okulları, başka ne vardı? Teknik okullar vardı çok. çok iyi. Bayılıyorum. Hakikaten Okul da orası. okul gibiydi. Sahne olay, Ertuğrul neydi? Özakdemir, Orhan Genç filan. Bayılıp okulunda elemanlarıydı.